O te whātalo whātu lau sunga taitai o sauninga, lau sunga toi ina nove vai la au, whapel whaltua ia penina. Whātalo whātu fo ile malu tatau e kālesia, whapea kampani ese mau latou taitai, ai mai se wo asiasi mai o whaian tatau whaitapo inga whaatasi. Ma lolso I fua maua ma lange ma, vi ia bea le alofa ma le anga leo le atua. O le mauli nei a tamam tau lea. O le manatu au tu, solo ia I lalo pa o punitia ai le tātou wa ai le atua. Solo ia I lalo pa o punitia ai le tātou wa ai I le atua. Break down the walls that block our view of God. Break down the walls that block our view of God. O le tus whaitau, e feso e lua, whai upo e sfultasi, se ia o le lua sfulua. A o le matua, ua maua lea I le e feso e lua, a o lona whai upo e sfulfa, e whaapea lona whaitauina. A wā o ia lava o le tātou le lenga, ua na whaia ia tasi e sa whaalua. Nana soloia fo'i pa vai loto o le whaitangai na vai luaina ai. A wā o ia lava o le tātou le lenga. Ua na whaia ia tasi e sa whaalua. Nana soloia fo'i pa vai loto o le whaitangai sa vai luaina ai. O le talepeina I lalo o se pā o lo poloka ai le vaenga o se tasi le atua. E au fia ai le whaato I laloina o pā pupuni whaaleanganga. E pei o le angasala, whaelonga tangata, ma le fefe. E ala I whaatuatua, salamo, ma le naunau tai. O le mea e tupu o se sootanga loloto. E sili atu o na tu sao ma le atua. O se langona o le lotonga tasi maisi, ma se sao lotonga sili atu whaale tangata lavaia. E whāni vaenga ua vailua ina ai le nei matua. Vaenga mua. So loia I lalo pā o whai ma whaalave lave I le tātou vaai le atua. So loia I lalo pā o whai ma whaalave lave I le tātou vaai le atua. O tusi whaitau e langolango ina ai lea vaenga. E maua lea I le māreko e whai upo e sfulu valu ma le sfulu iwa, ma le korinito e lua ma tā upo e whai upo e whai tau mai wha mole mole. Le loto pole mea le lena langi, ma le pelo leo, ma le tuina nau inisi mea. O atu tono le loto, e whetena ina I le upu, o na le fua mai lava lea. O whataua so ina manatua le tau, totua le atua o lalangi nei. Ina ne I pupula atu la tau, malama o le tala le I le malo keriso. O ia vaenga e lua. E mana o le ti apolo e whaatupu pēr le whaitangai. E mana o le ti apolo e whaatupu pēr le whaitangai. O tusi whaitau e whaamautu wai le vaenga ua maua lea I le pētero e lua, ma tā upu e 5, whai upu e 8, ma le e feso e ono, whai upu e sfultasi ma le sfulu lua. Whaitau mai whaamole mole. Te apolo lea, o lo whātua, whila netangi, ua sā elisitasi e aina e ia. Ia o ofu o tau, ofu tau atoa ma le atua, ina ia o tau ma whaia o na te atu I tofi I te apolo. A wā tātou te le tau ma tangata, a o li isili, ma whai pule, ma li o le po uliuli o le nei lalangi. A toa ma nganga leanga I mea o ila paftai. Vaenga e tolu, vaai le atua e mawai le maalosi. Vaai I le atua e mawai le maalosi.
Tusi whaitau e whaamalamalama atili ai le vaenga, ua maua lea i le salamo e sifulu valu, whai upu mua ma le lua, ma le Isaia e fast food sasi, a lona whai upu e sifulu, whaitau mai whaamole. Ia te oe, o le ali o lo papa ia, ma lo olo, ma lo whaola, o lo atua, ma lo papa, o te whatutua ia te ia, o lo whata, ma lo unifole o lo ta, o lo olo ma walua. Awa e te whewhe, awa ia te oe, awa e te whatawa, awa o lo tua, o te whamanisia oe, e moni, o te tōwhani a te oe, e moni, o te tau whia oe, e moni na tau, e ia me tonu. Whawhtai. Ma le vaenga e whaalau tele no whaanga o lau whale. Whaalau tele no whaanga o lau whale. Tusi whaitau e langolango i nai le vaenga, ua maua lea i le Isaia e 5:4, whai upu e lua ma le tolu, ma le whaalinga mata upu e tolu, whai upu e 2:10, whaitau whaamolmole. Awa e te whaitatia, ia whaamu ni maoia, ma ia maru si whao. Awa e te spirito ai i tutamatau, ma le tutau ngawale. O la whanau fo'i whai maa toto. E aina fo'i la tau a atu fo. Whaauta, o te tū atu i le pui tui atu. Ai te tati whaalonga mai lau leo, ma te tāna me pui, o te ulwhale atu ia te ia, ma te tali so fo'i mai ia, o ia fo'i maa. Sometimes, without realizing it, we let wars form between us and God. Wars made of worry, pride, disappointments, and distraction. They block our view of His goodness and dull our sense of His presence. But God doesn't want the distance. He wants connection. When we bring those wars to Him, He has the power to break them down and clear our view. In His strength, the barriers crumble and we begin to see Him again, steady, loving, and near. Each day is an invitation to let God tear down what stands in the way to see Him with open eyes and an open heart. E leile tua, taimi uma, ia manuia tele lausunga toi ina, manuia tatou e kalesia I ona vaenga ese, ai meise kampani taitasi ma o latou taitai, ai ola kampani tamam tau lea ona Yesu, amene.